Aku Charlene. Okay, sehari tu bala kita ka begulai enggau kami dua iya ba program Randau Bup. Uh, jadi uh, sehari tu kami dua iya deka bekunsi ke kita uh, empat igi bup. Jadi bup keterubah aku iya nya Chicken Soup for the Soul, Tough Times, Tough People. Udah nya bup kedua Cross Stitch Jahitan Silang Koleksi Alas Meja. Jadi bup dua igi da bup deka dikunsi oleh Charlene. Nama bup ke bisi ba nuan nya? Okay, book aku eh aku bai The Five People You Meet in Heaven eh book pertama aku. Book kedua aku Emma and I. Okay, bup keterubah tadi Chicken Soup for the Soul, Tough Times, Tough People. Enti baka biasa nya nak, enti baka kita ke sigi nemu pasal bup Chicken Soup for the Soul tu, Mayuh series ataupun mayuh koleksi ke bisi buat besol. Jadi aku milih sikit aja tough times for tough people. Laban enti baka biasa nya nak kadang-kadang enti baka kitai tu bisi masalah, runsing, bingong kitai deka ngiga chara kena kitai keni keni ko kitai madah kitai ka meluahkan perasaan ngagai orang ka. Ataupun kitai ka bejalai, kitai ka shopping, kitai ka meda movie. Nyadi salah satu chara iya macha bup. Ba siri Tough Times Tough People tu, okay, bup tu dikompil oleh Jack Canfield, Mark Victor Hansen enggau Amy Newmark. Dalam bup tu nak bisi 101 igi cherita pandak uhh Keni chara orang nya mengatasi ataupun tauka iya overcoming masalah-masalah dalam pengidup iya. Nyadi dalam kandungan buku tu nak iya bisi uhh beberapa iti uhh bab lah. Beberapa iti iya bisi dalam 11 iti bab baka bab pertama Simple Pleasures. Reti iya tadi uhh nam uhh nama-nama aja utai ti uhh. Ditemu sida iya utai ke simple ulih meri ati sida iya lantang enggau bahagia. So jadi bab nombor dua iya madah ditu family ties. Family ties baka uhh ikatan kekeluargaan sida iya lah. Kadang-kadang nak bisi maya kitai tu charut diri sebilik tang udah nya bisi aja chara kitai uhh nyelesai ke iya. Okay, bab ketiga iya bisi madah pasal silver linings. Jadi silver linings tu deh iya baka enti baka kitai tu dalam unging ti tusah, kitai tu bisi penanggul. Ujung-ujung iya sigi bisi uhh jalai kitai pansut ari penusah serta uhh pengirau runding nya tadi. Nyadi bab ketiga iya madah ditu the power of positive thinking. Kadang-kadang bisi utai ti datai ataupun penanggul ti datai ba kitai kan uhh kitai anang anang lalu terus ngemana utai nya. Kitai mesti berfikiran positif lah ku iya ditu. Nyadi dalam tu bisi mayuh lah bayuh contoh cerita-cerita ke uhh ditulis tauka dikirum ngagai bala sida uhh compiler tu tadi lah. Iya ke berkaitan enggau the power of positive thinking. Nyadi uhh iya bab kelima tu tadi accepting the new me. Ku iya. Kadang uhh dalam kitai tu hidup ba dunya tu bisi maya iya kitai tu tadi nengah situasi iya ke meri kitai berubah. uhh Bayak iya tadi secara iya fizikal ka ataupun secara iya mental ka ataupun uhh utai nya datai dalam bentuk keadaan ka. Jadi. Kitai perlu belajar chara untuk menerima kehidupan enggau menerima gaya hidup kitai nya. Nyadi tu pun bisi ga dalam satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh igi jadi contoh cherita ataupun perkongsian ke diberi orang dalam bup tu berkenaan dengan penerimaan kitai nak uhh penerimaan kitai ngagai chara hidup kitai ti baru. Okey uhh bab enam fired. Aa payut tu maksud iya tadi dalam bab tu sida iya becherita pasal aaa kisah orang ke kadang-kadang nak dalam masalah ekonomi aaa iya tu tadi kena pecat aaa kena kena buai kerja. Jadi aaa dalam aaa bab tu iya sida iya bekongsi keni keadaan sida iya aaa nama nya keni chara sida iya. Menghadapi masalah baka nya deh. Bab tujuh tu tadi uhh tajuk iya with a little help from my friends. Nyadi dalam uhh bab tu iya lebih kurang iya menceritakan ngagai kitai uhh ti baka kitai nengah uhh. Jalai pengidup tu sehari-sehari enti kitai kena tuntung penusah tauka kitai kena penanggul enda semestinya kitai tu ulih nanggung utai nya kediri aja. Kadang-kadang kitai tu sigi bisi orang di sekeliling kitai secara sengaja tauka enda sengaja akan datai untuk mantu kitai enda kira lah iya enda semestinya iya meri kitai duit kadang-kadang iya meri kitai sokongan moral ka kadang-kadang iya nunjuk ke kitai keni chara kitai uhh nyeliahka diri ari penanggul tauka penusah dalam pengidup. Bab 8, Tough People. Tu berkenaan enggau tu tentang uhh bala mensia ke sabar tauka tabah nengah penguji lah. Nyadi tu pun bisi beberapa iti uhh cherita ke dikunsika sida iya dalam tu. Nyadi bab 9, For Richer or Poorer. Nyadi tu lebih kurang baka enti baka orang nya bisi masalah ekonomi lah, masalah pebelanja, masalah belanja rumah ka apa ka semua. Aaa dalam tu sida iya bisi bekunsi aaa keni chara sida iya aaa nyeliah tauka aaa menghadapi ataupun nengah aaa penanggul nya tadi. Okay, bab nombor 10 iya bisi madah ditu grief and healing. Grief and healing tu reti nya baka ti baka orang nya bisi uhh lenyau orang ke dikesayau sida iya uhh maya nya tentulah orang nya sigi tusah ati ina. Jadi uhh dalam tu sida iya becerita keni chara sida iya ngubat ati sida iya ke sunyi ati sida iya ke sinu nya tadi. Nyadi bab 11, 10 Bonus Stories of Faith. Tu bisi kaitan enggau pengarap lah. Nyadi tu pun bisi beberapa igi cerita lah dikongsi ke sida iya pasal keni sida iya nguna pengarap dalam sida iya nama nyeliah ke penanggul kena sida iya ngerai ke ati sida enti sida bisi tusah ati. Tu antara iya lah. Jadi buku tu iya bisi 414 muka surat. Enti bala kita ka minjau ulih lah pinjau datai ulih minjau bup tu ba Pustaka Negeri Sarawak iya bisi ba Pustaka Negeri Sarawak lah. Okay nya tadi bup ti keterubah. Jadi Charlene nama bup ke ka dikunsi nuan ke keterubah tu tadi? Okay, jadi buku pertama ko eh kuman Mitch Albom tajuk nyin The Five People You Meet in Heaven. Jadi buku eh nyin mengisahkan pasal jelaweh lai eh ngadan nyin Eddie. Tapi jataklah wak ko suka pasal buku eh nyin konsep nyin. Okay, jadi konsep nyin eh au kena pilak kuman page nyin wak pertama eh chapter the first chapter nyin start jugam the end. Jadi kejanji nyin start from the end nyin segi eh this is a story about a man named Eddie and it begins at the end with Eddie dying in the sun. Ha, jadi nyin start buku eh susui Eddie eh matai ne seh. Jadi The Five People You Meet in Heaven ini seh limah laweh a wak au temu ga syurga. Mitch Albom eh nyin mena konsep syurga nyin debai gan ji mun telo nga matai ene seh telo gan ji kedau telo mapun. Jadi konsep nyin ene seh nga au matai ke au akan temu limah laweh a. Jadi sai limah laweh a eh dagen konsep nyin ene seh limah laweh a eh kenah nyadi ensai-sai ji wa keau penah temu dagen tudip keau. Jadi aku spoil jumit lah. Contoh nyin eseh macam awak pertama awak nyin temu eseh nyin The Blue Man. The Blue Man eseh nyin dibai kaitan ji dagen tudip nyin eh. Cuma jelakau eseh nyin penah temu The Blue Man. Jadi The Blue Man eseh nyin matai ketegal Eddie eseh. Tapi masa in nyin agi umit nyin dibai tau nono. Jadi nyin dibai senget sai Blue Man eh. Ha, jadi kejin ji lah nyin berkait rapat juga Eddie eseh. Dahin agi the second person wak nyin temu ga syurga eseh pun awak nyin dibai menyaka kenah nyin temu ga syurga. Ha, nyin captain masa nyin agi beperang sabai eseh. Insingan lah neh bengge buku eh kawa nyin menyentuh perasaan telo doong ai ba baca. Nyin lebih serius dengan topik nyin bengge wak eh pun macam kursus eseh lah nyin just rekaan singan lebih wak atang eh. Eh ke janji konsep a in pila ke janji syurga in. In singan lah book wak first aku. So Rosana, bup buat second kau? Itu bup kedua aku yang ke bertajuk Cross Stitch Jahitan Silang Koleksi Alas Meja atau ke koleksi selap meja lah. Jadi bup tu asal ya ditulis dalam jaku English tang dah di alih bahasa orang dalam bahasa Melayu lah. Tu ditulis oleh Maria Diaz serta ia diterbit ba Malaysia oleh Kaf Publication. Jadi enti nuan meda dalam tu ia bisi 15 igi curak cross stitch ke dikena ngaga selap meja tu tadi ah. Dia nak berhati ke ditu mayuh mayuh corak ke berbungai-bungai lah. Ia ke sesuai dingkah kitai ba meja coffee table tauka meja makai. Jadi ti baka kitai ba rumah nadai pengawa ulih minjau buku tu. Jadi buku tu tadi aku rindu meda laban iya simple aja. Iya nadai mayuh tulis, iya mina baka tu. Iya ditunjuk iya nama corak ke sigi udah tembu, corak ke sigi udah tembu. Dah nya tadi ba sepiak tu tadi beri iya diagram, diagram pattern nya baka tu. Dah nya enti nuan meda ba ditu ba sentang tu iya bisi madah benang nama dikena, benang DMC ku iya dah nya. Corak sulaman depan iya tadi nombor 97 kod tu enti baka kita ke baru ka belajar cara-cara ngaga cross stitch 973 tu 740 tu tok kod warna benang DMC tu tadi. Jadi enti baka nuan meda ditu nak baka tu yang madah cross stitch. Cross stitch tu jahitan silang nya lah. Enti baka back stitch ko iya tauka corak sulaman belakang tu maksud iya tadi enti iya baka nuan ka ngaga line iya ke tu lah back stitch tu back stitch ko kitai line line nama nya line line bungai nya tadi ngambi iya enda peda iya ngambi iya enda dipeda pera pera lah deh bisi garis deh peda nuan contoh iya ditu mayuh lah ti baka ne gi ku meda dulu. Tu contoh ke rindu dipeda ku aku rindu meda gambar tu. Tu pattern ke rindu dipeda aku lah. Ti baka aku pulai ke rumah engka aku ka nguji ka nguji ngaga corak baka tu. Enti bala kita ka minjau buku tu kita ulih betanya tauka tauka nganjung WhatsApp ngagai pustakawan kami sereta ngena perkhidmatan book fair lah. Book fair tu tadi baka kita enti kita ka minjau bup kita enda ibuh ngagai Pustaka Negeri Sarawak kita mina WhatsApp ngagai pustakawan kami da nya bup ke dikingin ke kita nya tadi WhatsApp lah nama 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 nya maklumat bup tu tadi tau dipeda bala kita ba opek udah nya maklumat bup nya tadi dikunsi kita ngagai share kita dalam WhatsApp pustakawan kami da nya kami akan nulung kami ka deka nulung kita nganjung bup ke dikingin ke kita nya terus ngagai rumah tauka ngagai pejabat kita nitihka alamat ke diberi kita ngagai WhatsApp librarian kami nya tadi. Nyadi tu aja perkongsian aku. Nyadi ditu aku ka nanya nuan Charlene nama bup kedua ke dikunsi nuan tadi. Dao ji buku ke au En Rozana. Jadi cross stitch ya kenah telo baca masa musim PKP lah. Ha, telo kedah menyuba. Ha. Okay, jadi buku kedua ko NSA Emma and I. Jadi Emma and I eh nyin biak tulis Sheila Hocken. Buku eh pasal Sheila author in the bay behi nage Emma eh asal. Ha, Sheila NSA nyi mapak. Nyi mapak pengge nyin perlukan guide dog lah. Jadi Emma NSF guide dog nyin. Jadi cerita eh nyin mengisahkan kejanji hubungan nyin jegem aso NSF. Kejanji nyin belajar kuman aso pengge kejanji aso en belajar kuman nyin kawa. Jadi buku eh doong ai bak baca sebab lo kenah pilak kejanji perkembangan hubungan lu NSF. Mula nyin neseh Sheila eh nyin dibeh sayak wa aso eh neseh keneh nulong nyin dagan dudip nyin jelau-jelau. Emma eh neseh nyin taji ngak buya najer ke janji ba makau semuah men. Jadi Emma eh kena susui payah ji traffic light in mun nyin ngak tukar si nyin to nyin to ba pasat. Jadi eh lah neseh fungsi Emma eh. Dagen tudip Sheila NSA didak agi lah wak dagen cerita NSA. Jadi Sheila NSA nyin be masalah jumitan ba saya samada Emma eh kenah ke debe nulong nyin tapi behin agi ngak nyi pila ke janji Emma eh nulong nyin dagen dudip nyin jelau-jelau jadi nyin pun saya ga Emma eh. Behin agi nyin peden Emma eh kuman umit. Sampai la nyin ayang dagen buku eh kawa luin be mena gaber eh wak tang cerita atang eh. Ha eh udah be fiction. Ben ge agi eh nyin be mena ji gaber nyin juga maso wen. Ha eh Sheila eh Emma eh nyin nyin kerja. Masa nyin kerja aso wen pun jegem nyin kerja kawa gagi eh. Jadi eh nyin be show kawa gaber nyin jegem anik nyin. Ha jadi Ji wa Rozana Susui Unese mun beminat ga buku wa aku nga share ga kelo eh buku wa first juga wa atak eh kelo kenah singen menyua buku eh kuman kami. Kami ajau eh be book be jadi walaupun kelo dia kenah mapun ga library ajau eh tapi kelo kenah pila ga apps and then order jegem kami lah buku wa kelo lo baca en eh in singen. Nyadi nya tadi empat igi bup ke udah dikunsi kami dua jalin. Enti bala kita beminat ka minjau bup nya tadi, kita ulih ngena perkhidmatan book fair service kami baka ke dipadah ba baruh tu. Nyadi enggau tu kami dua iya nyurut kediri. Nyadi enti bisi salah enggau silap minta ampun. Aa ila baru kitai betemu baru. Bye. Hai semua, ka lilu ba subscribe channel kami, Pustaka Sarawak, behin ge mun lu order buku, check book bear kami. Bye.